The book First Corinthians chapter 3. Greetings nalaba ababuya kwesibili who are not yet members, who are coming back for the second time, third time. Greetings bazane. Thank you so much ukuthi you are still here and we love you and we appreciate you. Amen. What I have is a bit long. Angazi ukuthi sizomisa kanjani. Uzongisiza Sancosi. Mawusubona ukuthi isikhathi sami, because kufanele ngibe se Alex at least ngo12 namhlanje. We have i Power Sunday nase Alexandra. So nje kumele ngenze sure ukuthi mawubona ukuthi Sancosi sengidonsana, uvela uthatha ipulpit, ngizokuxolela. Uvela uthatha ipulpit uphume nayo. Thathe nje ipulpit uphume nayo, nami ngizobona ukuthi ayichayile. Shayile. Amen. 1 Corinthians chapter 3, that's our theme scripture. If you are joining us for the first time, sikuyisihloko currently as a church esithi building on firm foundation or building firm foundations. Sakha ezisekelweni eziyizo noma eyimileyo. Amen. This is our third week. Silana eThembisa, iviki lethu lesithathu officially sila eThembisa. The first session, the first service that we had, I spoke about ukuthi the Bible lethu Jesu uyedwa foundation emisiweyo. Okusho ukuthi wonke umuntu ofuna ukwakha into ezoma kufanele akhe phezu kuka Jesu as a foundation. Sakhumbula ngithi bazalwane. So that was our first thing, ukuthi uPaul uthi asikho esinye isekelo esimisiweyo esingakha kuso, athi uJesu kuphela. So that was our first week. Sifocus ekutheni impilo yethu kufanele yakhelwe kuyo, kusho ukuthi yonke into engiyenzayo kumele isuke kuJesu oyisekelo sami, okusho ukuthi impilo yami isekelwe kuJesu. Sa explain further, ikhona ku Facebook, you can go to, in fact, YouTube. If you want to get the teaching ku YouTube ikhona, just search there ibandla and you'll find it so that you follow. And then last week we took it further. UPaul uthi ku verse number 13, uthi wonke umuntu owakhayo kula kulesisekelo, uthi kufanele aqaphele ukuthi wakha kanjani. Amen. So last week we took it further ke ukuthi if uPaul ethi, we said ukuthi it's possible ukuthi uthole isisekelo noma a foundation right kodwa wakhe kabi. So Paul is telling us ukuthi ungafika endaweni ekahle kodwa wakhe kabi. So athi wonke umuntu owakhayo kulesisekelo kufanele aqaphele ukuthi wakha kanjani. So our very first discourse was ukuthi indlela esakha ngayo noma one of izinto esakha ngayo kule foundation is the word of God. The reason I'm going back here is because I'm going to continue from there. Sitholile ukuthi sakha ezwini noma sakha ngezwi likaNkuluNkulu. Okusho ukuthi impilo yethu must be founded ekutheni yena utheni. Isihloko sa last week besithi "Because he said so", ngokuba yena ushilo. Okusho ukuthi singabantu abahamba ngenxa yokuthi kukhona akushilo empilweni yethu. Amen. So today I want to build upon that word under isihloko esithi now the power of the word. So last week we found out ukuthi kufanele impilo yethu iyakhelwe ezwini. Namhlanje ngifuna sibuke just briefly amandla ezwi likaNkuluNkulu. I'm just going to just touch on a few things bese siyaqeda. Amen. All right, let's read. And we're going to read First Corinthians chapter number 3, verse number 10 to verse number 13. Let's go to 13 just as our foundation, as our scripture. And then our main passage for the day is First Thessalonians chapter number 2, verse number 13. First Thessalonians, kwabase Thessalonica, sahluko sesibili, uverse number 13. Sizofunda nje just ivesi elilodwa. And then I'm going to be, obviously, as ngiyenzansi, I'm going to be reading many other verses. Just write them down so that sihambe sonke. Amen. All right, let us read. According to the grace, ukhona ongangifundela ngesiZulu namhlanje? Khona, oh, bathi umbali. So namhlanje akaphethanga iBhayibheli umbali. Umbali uvuke emakhoneni namhlanje. Khohlwa iBhayibheli lakhe. All right, it's fine. Ngizoyitolika nje la eyibaleka ukuthi ngiyitolike khona. According to the grace of God given to me, like a skilled master builder, I laid a foundation, and someone else is building upon it. Let each one take care how he builds upon it. Verse number 11, he says, "For no one can lay a foundation other than that which is laid, which is Jesus Christ." Verse number 12, "Now if anyone builds on the foundation with gold, silver, precious stone, wood, hay, straw, verse 13, each one's work will become manifest, for the day will disclose it, because it will be revealed by fire." We did take time last week to check into yokuthi uthi Paul wonke umsebenzi owakhiwayo uzohlolwa. Wonke umsebenzi owakhiwayo kule foundation uzohlolwa. NgesiZulu uthi uPaul, "Ngokomusa kaNkulunkulu engiphiwe wona njengengcweti yomakhi, ngabeka isisekelo, omunye wakha phezu kwaso, kepha makube yilona lowo aqaphelisise ukuthi wakha kanjani phezu kwaso." Verse 11, "Ngokuba akekho ongabeka esinye isisekelo ngaphandle kwalesi esibekiweyo, esinguJesu Kristu." 12, "Kepha uma umuntu akha phezu kwalesi sisekelo ngegolide, ngesiliva, ngamatshe enani eliphezulu, ngezingodo, ngotshani nangezinhlanga, umsebenzi walowo nalowo uyakuvela obala, ngokuba usuku oluyakudalula, ngosuku luyawudalula, ngokuba lokho kuyakwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi womuntu ngamunye unjani. Umlilo luqobo uyakuvivinya lokho." All right, First Thessalonians chapter number 2, verse number 13, uthi Paul, "And we also thank God constantly for this, that when you received the word of God which you heard from us, you accepted it not as the word of man, but as what it really is, the word of God, which is at work in you believers." Can I also read it in this version? First Thessalonians 2:13. "For this reason we also constantly thank God that when you received the word of God which you heard from us, you accepted it not as the word of man," he says, "but for what it really is, the word of God." Bambale, I love this one. Ati, "Which also performs its work in you who believe." If I were to translate it, uthi Paul, "Ngaleso sizathu siyaqhubeka asiyeke ukubonga uNkulunkulu ngani." Athi ngokuba ngesikhathi enamukela ngalo izwi likaNkulunkulu, uthe nalizwa kithi, uthi nalamukela hayi njengezwi labantu, kodwa njengalokho eliyikho, izwi likaNkulunkulu, athi lelo elisebenzayo kini abalikholwayo. Amen. Baba, siyabonga, izwi lakho liyaphila, linguqobo. Wakhuluma uNkulunkulu, kwavela konke okukhona. Nasekuseni phinda uNkulunkulu ukhulume nathi. Busisa ke uNkulunkulu ukufunda kwezwi lakho, egameni lika Jesu we pray, amen. All right, let me go quickly, masinyane, in the about 20 minutes that I have, or 40. Before we understand amandla, ngithe ngizokhuluma phezu kwesihloko esithi "The power of the word," which connects kahle because last week sithe umzalwane kufanele bomzalwane ophila ngezwi. So kulesekele esimi kuso sakha ngezwi. Are we okay, bazalwane? Please tread with me. Mawungizwa ukuthi nje amen. Awazi ukuthi wenza into emangaliso kanjani mawuthi amen nje. So if we before we understand amandla ezwi likaNkulunkulu empilweni yethu, we have to grapple with the nature. Kufanele siwrestle nokuthi kahle kahle izwi likaNkulunkulu liyini. Before singabona ukusebenza kwalo kithi, kufanele siliqonde kuqala ukuthi izwi likaNkulunkulu liyini. Iqiniso lithi abaningi bethu, we hear ukuthi izwi likaNkulunkulu liyaphila, we hear ukuthi izwi likaNkulunkulu lingamandla, but iqiniso lithi we continue to struggle siphethe amaBhayibheli ngesandla. We continue to go through izinto iBhayibheli lisefonini. Okusho ukuthi there is something then engaconnect kahle. And it is not the word. IBhayibheli lithi "Let every man be a liar." Lithi wonke umuntu akabe umqambi manga, uNkulunkulu kube uye kuphela weqiniso. If izwi lithi wena ungumnqobi but kungabonakala ukunqoba, inkinga ayikho ezwini, inkinga ikimi owamkele izwi. Is the church of God with me? So there is an issue yokuthi noma siliconfessa, noma silithandaza, but iqiniso lithi asiliboni empilweni yethu. So that's why then before singakutshela ukuthi izwi likaNkulunkulu liyilokhu, lenza lokhu kuwe, kufanele sidlule kuqala ekutheni li understand ukuthi lona liyini uqobo. UPaul mayibhalela ibandla labaseThesalonika kuverse number 2 uthi ngaleso sizathu yingakho singayeki ukubonga uNkulunkulu ngani. And then he says ukuthi ngoba the day you received the word, uthi ngosuku enamkela ngalo izwi likaNkulunkulu, uthi enalizwa kithi, bamba la, so nezwa izwi kithi, besathi you accepted it, uthi nalamkela hayi njengezwi labantu. So kupossible ukuthi njengoba ngishumayela, abanye bethu silamkela njengezwi, okusho ukuthi umfundisi bekathi. Therefore uPaul uveza ukuthi that's why abanye bethu izwi lingenzi umahluko, because indlela esilamkela ngalo, the way that we receive it. Uthi siyanibonga ke nina ukuthi the day nezwi izwi likaNkulunkulu kithi, uthi nalamkela hayi njengezwi labantu, uthi kodwa njengezwi likaNkulunkulu, besathi yingakho ke lona lelo zwi lenza umsebenzi kini. So you see the difference ukuthi it depends ukuthi ulamkela kanjani, hayi ukuthi ulizwe kanjani, because ungalizwa kodwa indlela olamkela ngayo iyedecidayo ukuthi lenzani empilweni yakho. I love the version. Uthi but uthi anilamkelanga njengezwi labantu. Uthi but nalamkela njengalokho eliyikho, athi izwi likaNkulunkulu. Bese athi which also performs its work in you who believe. So uyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu has ability to perform. Izwi likaNkulunkulu liyakwazi ukwenza izinto, but kuhluke kutheni ulamkele kanjani. Yeah. I'm hoping ukuthi siyezwana kulento le. Paul it's just a single verse, Mpumi, but it's so loaded because then you can see ukuthi, oh, njengoba sihlangane sigcwele kanje, akuyi ngokuthi sonke besikhona. Njengoba ngishumayela, abanye sophuma singaphethe lutho, abanye sophuma kunezinto uNkulunkulu ayishintshile. It is the same word, it is the same person preaching, but umehluko ukuthi wena ulamkele kanjani, how you receive it. Uthi Paul uthi nilamkele njengalokho eliyikho. This for me is very important. Le for me is very important, Mr. P. Athi you received it for what it really is. Nilamkele njengalokhu liyikho, besathi izwi likaNkulunkulu. Let us go down a bit so that I don't spend a lot of time ngilwa nesikhathi. Number one, ngifuna ubambe lento le. The Bible tells us, Hebrews chapter number 4 verse number 12. Now mina nawe we are now looking at the nature ukuthi kahle kahle masikhuluma ngeze sikhuluma ngeBhayibheli na noma kukhona into ehlukile ngaphezulu kweBhayibheli masithi izwi likaNkulunkulu. Hebrews chapter number 4 verse 12. You can just note it down uzoyifunda ekhaya. Uthi umbhalo wamaHebheru la, uthi for the word of God is alive. Uthi izwi likaNkulunkulu liyaphila. So that is number one. So we are not just dealing with ama text. We're not just dealing with imbhalo la. But ilona umbhalo wamaHebheru usitshela ukuthi izwi likaNkulunkulu liyaphila. Oh, okusho ukuthi when you receive it, awamkeli nje amazwi, but wamukela into ephilayo. Yeah, wamukela into ephilayo. Athi and is powerful. So it is not only alive, but it is full of power. It's full of power. Yizwa, in the Passion Translation, the same verse. Uthi, for we have the living word of God, which is full of energy. It's full of energy. In the Old Testament, uIsaiah mayebhala ekhuluma ngezwi, ukhuluma into e very powerful. Uveza into yokuthi la izwi likaNkulunkulu lehla khona kumele kwenzeke something. That's why the Bible says the word of God is active. Okusho ukuthi into active into eyenza umehluko. Okusho ukuthi malifika izwi likaNkulunkulu kufanele kube nento eliyenzayo. Uthi uIsaiah 55 verse number 10 uthi nje, uthi for as the rain and the snow come down from heaven, uthi njengemvula, uthi njengeqhwa elehla from ezulwini, uthi alibuyele emuva lingamanzisanga umhlabathi. So he's giving us a picture yokuthi besethi njengalokho izwi likaNkulunkulu uthi alehli libuyele emuva lingakwenzanga lokho elathunyelwa ukuba likwenze. So whenever the preaching of the word happens, kufanele kube khona into eyenzakalayo. Namanje mayingehla imvula la, angeke ishiye kungekho manzi. Why? Because la itoucha khona kuyabonakala ukuthi ike yafika. So uIsaiah uthi nezwi kaNkulunkulu is supposed to be like that. Uma ngempela ubuye esontweni washunyezwa izwi, kufanele kube nento, ufanele uphume umanzi. Yeah, kufanele uphume kunento izwi eyenzile kuwe. Hallelujah. So he says, the word of the Lord is alive. Besathi is powerful. In the book of John, I'm just trying to wrap this thing up so that we understand the nature yezwi ukuthi masikhuluma ngezwi sikhuluma ngani. So number one, sikhuluma ngento ephilayo. Masikhuluma ngezwi sikhuluma ngento ephilayo. Okusho ukuthi akusiyo nje i-text efile, but izwi kaNkulunkulu liyaphila. Okusho ukuthi when you interchange noma when you relate nezwi kaNkulunkulu, uhlangabezana nento ephilayo. And number two, uhlangabezana nento epowerful, enamandla. Something, athi i-Passion lithi something that is full of energy. John 1:1, funa sibambele and then we are gone. Uthi uJohn lana, "In the beginning was the Word." Ukhuluma ngayo lezwi esikhuluma ngalo. Uthi ekuqaleni kwakukhona ulizwi, bese athi ulizwi wayenguNkulunkulu. But nayi le ngifuna uyi-underline, athi ulizwi wayenguNkulunkulu. So izwi likaNkulunkulu linguye uqobo. So that's why then izwi lithi liyaphila, because linguye. When we share the word of God, we are releasing uNkulunkulu yena uqobo. So izwi linguye uqobo, izwi likaNkulunkulu linguye uNkulunkulu uqobo. So awukwazi ukuthi uhlangabezane noNkulunkulu kodwa impilo yakho isale ifana. Uthi 1 Peter chapter 1 23 25, uthi uPeter, "Since you have been born again," njengoba senizalwe kabusha, uthi ningazalwanga ngembewu ebunayo, athi but the seed of imperishable, athi through the living and abiding word. So uthi nizalwe ngezwi, hayi ngembewu ebunayo, uthi kepha ngezwi likaNkulunkulu ephilayo, the abiding word of God. Bese athi, "For all flesh is like grass," bonke utshani noma yonke inyama injengotshani, athi inkazimulo yayo iyaphela, athi utshani buyabuna, athi amaflawa ayafa, bese athi kodwa izwi likaNkulunkulu limile ingunaphakade. Athi, "This is the good news that was preached to you." So you see ukuthi ababhali baspend isikhathi eside besitshela ukuthi izwi liyini, because kuyadependa ukuthi ulamkela kanjani that will make a change. And I'm saying this and I'm very cool namhlanje. Angifuni ukuthi ngijumpe because ngifuna sibambe into ethi akusikona ukuthi uze esontweni washunyayezwa. Into ithi ulamkele kanjani izwi, ulamkele kanjani izwi. That's why ungabeka abazalwane abayi-2 abakholwayo, abasindiswayo, kodwa impilo yabo ayifani, kodwa bamamukela iy'ntshumayelo ezifanayo, basonta esontweni eliyi-one, ba-attenda ama-services afanayo. Umehluko ukuthi balamukela kanjani izwi. And I want to tell you, bazalwane, ayikho into ezoshintsha impilo yakhe emhlabeni ukudlula izwi likaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu that changes the way you think. Izwi likaNkulunkulu elikunika ifavor la u-applye khona abantu abayi-6, kodwa kuvele kuthathwe yakhe i-CV, because izwi likaNkulunkulu puts you kwi-advantage. I know ukuthi sometimes when you preach the gospel kuba ngathi izwi into ya Sunday kuphela. After Sunday kumele ubone ukuthi uhlanganisa kanjani impilo. No, bazalwane, izwi kaNkulunkulu kufanele ulizwe on Sunday bese uyaliphila on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Yilona ekumele ubeke lona bese uyanyathela lona. Hey bazalwane, it's not even thingiyeke. UPeter wahamba emanzini, wahamba la kungahanjwa khona, because kwakukhona izwi wayehamba kulo. Izwi likaNkulunkulu is meant to be la esinyathela khona. When Monday hits, whether ngiyemsebenzini noma ngiyesikolweni noma ngenzani, kufanele ngibe umuntu ohamba ezwini, because izwi akusilona ukuthi ulizwe on Sunday, but izwi is meant to shape impilo yakho as a believer. Uthi uPaul, anisindiswanga nina ngembewu ebunayo, uthi kodwa ngezwe eliphilayo futhi elihlalayo. Athi zonke ezinye izinto ziyabuna, athi utshani buyabuna, athi ilona imbali ziyafa, athi kodwa izwi likaNkulunkulu limile kunaphakade. Bese athi yilo leli zwi ley'ndaba ezimnandi esanishumayeza lona. Yilo lezwi, bazalwane, liyaphila to a point yokuthi uJesu wafika ethuneni kaLazarus owayesefe 4 days. You've got to understand that these are not stories to entertain us esontweni, but these are things that were zenzeka phambi kwabantu. Izinto ezinofakazi lezi. ULazarus was dead 4 days, 4 days. And lento becomes powerful, Mpumi, when you understand ukuthi there was a certain belief kulesi sikhathi ukuthi sisihlengi mangabe umuntu efile ku day number 1 eshonile, babekholwa ukuthi kungenzeka ukuthi kuyikhoma usengavuka. So they did not babehlalele ethembeni 2 days, babehlalele ethembeni ukuthi anything can still happen. Even on the third day they still believe ukuthi usengavuka. So it was not a miracle umuntu mayevuka after eshone within 3 days, because they believe ukuthi it's still possible. But uLazarus kwashaya 4 days, base beshilo ukuthi it is done, nothing can happen. But kwafika uJesu, who is the word of God, who possessed the word eliphilayo. Lithi wama phambi kwethuna, warelease izwe eliphilayo, langena entweni efile, into efile yathola ukuphila, yaphuma ihamba. This is how salvation is. Makushunyayelwa ivangeli, iqiniso lithi mawungakasindiswa, according to uNkulunkulu, you are dead, ufile, ufana nomuntu osethuneni spiritually. But njengoba kushunyayelwa izwe eliphilayo, lingena in the depths yethuna, liphume nawe uphila, because lona liyaphila. So you cannot carry the word of God but still experience izinto ey'file empilweni yakho. The word of God is alive, it is living, it is active. Yes, good kuthi ngihlale nje kulento because this is important, ukuthi izwi kaNkulunkulu lalanda into efile, base bevalene ngetshe, kusho ukuthi it is done. But kwafika oyizwi kaNkulunkulu, wareleasa izwi kaNkulunkulu, langena ethuneni into hayi bazalwane, uLazarus 4 days. Ibiology ithi after 2 or 3 days ungcwatshiwe, lithi kuqala kuphuma izibungu, ziqala zidle, okusho ukuthi wayengekho fresh, kwakhona izinto ezaseyidlekile. But izwi malifika lalungisa yena kuqala, lamkhipha esefresh. Uyazi ukuthi hayi bazalwane, kukhona abantu abasindiswa nephuza face, but kunento izwi kaNkulunkulu eyenza, yenza lento i-makeup engakwazi ukuyenza, ivele iqale mani ilungise, kubonakala ngathi hayi mani, wangathi uyashayina manje. It's the word of God, lilungisa izinto ebeseyifile, because lona liyaphila, liyaphila. Hey, akekho umuntu okhona. Angisho mina abantu abasontayo abayiphuzela, ngisho mina umuntu owayephuza wasindiswa. UNkulunkulu ulungisa ngisho iphuza face. He's able to, because izwi lakhe liyaphila. Liyaphila. Hayi bazalwane, khona ubaba, ngeke ngimushe ngegama, esikhonza naye Alexander. Thina esimaziyo wayeyenye into. But the day amukela uJesu wahlala, izwi la licorrecta nezinto eziphysical. I'm telling you. I'm telling you. It's alive. It's alive. Number two. Second Timothy 3:16. Ngifuna ukudlula kulezi zinto. Isikhathi sami ngiyabona ukuthi siyala ngempela. Uthi uPaul la, yonke imibhalo is breathed out by God. Besathi is profitable. Uyezwa lento yokuthi abanamabhizinisi bayazi ukuthi i-profit inzuzo. Inzuzo kusho ukuthi after sengispendile noma whatever, ngithenge something bese ngiyayithengisa, okubuya kimi mase ngirecover. Ay, yeah, uyayizwa lento, ngithengise ngisho mangabe ngithengisa uphu lona uKia wenza lezi zinto, uphu Kia bazani, wenza lezi zinto, ngiyammarketela, nangu wenza ama bowls nani nani, uye wenze lezi zinto lezi, nangu uKia la, she's a uyiporter, usebenza evilini. Mayezoyenza lento le, kunemali ayikhiphayo kuyothenga iclay. Asithi uthenga, ukhipha ngo-R20 ayothenga iclay, abuye ahambe ayothenga ama-ink wokupenda la, whatever that ayisebenzisayo. So at the end of the day uKia uspende R200 to bring imaterial ukwenza lento. Mayiseyithengisa uKia, if ethengisa lento ngo-R200, akatholanga profit, uthola imali yakhe back. But uKia makayithengisa nge-250, uthola imali ayisebenzisile, besathola neprofit. So the Bible lithi izwi likaNkulunkulu is profitable, okusho ukuthi awukwazi ukuthi ulamkele ume in the same place, kuzobuya leyo mpilo yakho, but and more phezu kwayo. So lithi liphefumulelwe ukuze libe profitable empilweni yomzalwane. Yazi ngayishumayela into ebandayo, but into enamandla, into enamandla le, because we have thought ukuthi izwi into yokuthi umfundisi amele ayishumayele, siphume sibuyele empilweni. But this thing is meant to be a profit to you, is meant to bring impilo yakho, number one, konke okulahlekile iyakubuyisa, but hayi ugcine ngokuthi kubuyise but ikunike na more than nalokho obunganakho. UKia had R200, u-R50 yilokho ebenganakho. So when the Bible says it's profitable, libuyisa lokho okulahlekile, bese likunike nokungaphezulu kwalokho obunganakho. It's profitable. The word profitable there is the word opheleo in Greek, which means it's useful, noma which means that is to benefit or to give advantage. Izwi kaNkulunkulu is meant to give you advantage. Oh bazalwane, angazi ukuthi ngayisho kanjani. I think I'm not even going to finish this thing because of my time. Ngizoyeka khona la. Bazalwane, izwi kaNkulunkulu will give you advantage even in school. Yeah, izwi kaNkulunkulu will give. I'm not saying ukuthi ungafundi uthemba izwi kaNkulunkulu, but yini izwi kaNkulunkulu, once you ulihlalela, it opens your mind, you begin to understand differently. Amen. Awusha. So I want to look at, so those are the things that I want us to look at. Ukuthi we have to understand ukuthi silireceive kanjani leli zwi ukuze si experience profit that comes from the word. uNkulunkulu akasinikanga izwi lakhe so that kube yinto esizoyishumayela. But silishumayela because kufanele kube yinto esiphila ngayo. Amen. Yinto ekufanele siphile ngayo izwi kaNkulunkulu. Yinto ekumele siphile ngayo sabazalwane. I said la eThembisa we are building firm, sisakha la. Sisakha. So sifuna ukwakhela abazalwane ekwazini ukuthi izwi likaNkulunkulu kufanele kube yinto engiphila ngayo. Into engiphila ngayo. Yizo one of the very sad things that you will hear eBhayibhelini. Incwadi yamaHebheru ku chapter number 4 verse 2 lithi umbhali walencwadi le uthi, "For unto us the gospel was preached." Uthi kithi, ukhuluma ngabasindisiwe, uthi lashunyayelwa kithi leli vangeli, bese ethi njengalokhu lashunyayelwa nakubo, ekhuluma ngoIsrayeli. So meaning ukuthi uIsrael awamukelanga igospel ehlukile, uthi nabo leli elishunyayeze kithi, uthi nabo bashunyayeza lona. But listen to what he said, uthi, "But the word preached did not profit them." Lo zwi elashunyayezwa kubo alibasizanga ngalutho, besathi ngokuba balamkelanga ngokukholwa. These are big things. I'm stirring you so that you begin to ask yourself ukuthi makushunyayela ngilalela kanjani, ngilamkela kanjani izwi, because it will determine ukuthi uphuma uprofitile from kulo na noma uphuma ufana, noma uphuma ufana. Lithi bashunyayezwa the same gospel, lithi but abalamkelayo abalamkelanga ngokukholwa, so did not profit them. May we not sit under ama preachings kanje. May we not come to church uwaste soap, uwaste perfume, uwaste ilona i makeup, uwaste ama resources. Abanye bayagibela, baya Uber to come to church, but uphuma ungaprofitanga from izwi likaNkulunkulu. Would have been a waste, would have been a waste. And it's unfortunate ukuthi, oh, why am I going here? It's unfortunate, bakhona sisihlenga uthisha esikolweni, awutestwa ngezinto abangakufundisanga zona. So njengoba uhleli la, kunezinto ofundiswa zona, mawuphuma la wena whether ubunganakanga eklasini, angithi mabefundisa wena uyadlala, upress ifone, makufika itest ayithi utestwa kulokho okwaziyo, ithi utestwa kulokho ofundiswe kona. So njengoba ula ezulwini kuyamakwa ukuthi wena usuyazi ukuthi izwi kumele ulamkele njengelikaNkulunkulu. So mawuphuma la, itest ayithi uzotestwa ngokwaziyo, ithi uzotestwa ngalokhu owanikwa khona. Lithi balamukela njengalokhu eliyikho. It's the word of God. Next week I'm going to continue la ngigcine khona, but bengifuna siresile nalento ukuthi liyini izwi likaNkulunkulu before sizotshelana ukuthi izwi kaNkulunkulu will build you, before sizotshelana ukuthi izwi kaNkulunkulu will transform you, kufanele qale sisettle into yokuthi liyini lona, liyini lona izwi kaNkulunkulu. Is not letters, it's not the Bible, but it is God himself. In fact, uJohn, when he teaches, uJohn uthi ekuqaleni wayekhona ulizwi. So before kuba nomhlaba, before kuba nezulu, uthi wayekhona ulizwi. The word was already there. Amen. And the word legama elisetshenziswe there elithi word is a Greek word elithi logos. It's logos. Is where we get our English word logo. Na ilogo yasesontweni abo M abawu2 naba ilogo. What is the logo? Ilogo is the idea noma the thoughts of the person. You see, mawubona ilogo, you get to understand ukuthi, oh, these are the thoughts of umnikazi wecompany. So when the Bible says the word was there, okusho ukuthi the ideas kaNkulunkulu ayizwi lakhe. Lokhu uNkulunkulu akucabangayo kusezwini lakhe. Lokhu uNkulunkulu ayikho kusezwini lakhe. So the Bible says ekuqaleni wayekhona uLizwi, lithi uLizwi waye kuNkulunkulu, bese lithi uLizwi wayenguNkulunkulu, bese ku verse 14 lithi uLizwi wehla, lithi wambatha inyama. So when we are dealing with the word of God, we must understand that we are dealing with God himself. This is not just me as a preacher preaching, but I'm sharing what God is saying to you. And ukuthi wena uyamkela kanjani? If uyamkela esizwe elivela kimi, ngeke likusize. But if ulamkela esizwe elivela eNkosini, that word will profit you. Profit you. Amen. That word will profit you. Will profit you. Thank you, Jesus. I think I'm fine here. Simeni ngenyawo. I think I'm fine here. Anginijahi, bazalwane. Angifuni kunijaha ngathi sesihlukene. But I want us ukuthi sakhele kahle so that we get proper understanding. Ma umuntu mayehlangana nawe kubuza ukuthi namhlanje ubufundene esontweni, kulula to understand ukuthi ngifundile ukuthi izwi likaNkulunkulu linguye uqobo and ngizobenefita kulo depending ukuthi ngilamkela kanjani. Lamkela kanjani? Amen. The Bible tells us in the book of Matthew. Lithi iBhayibheli uJesu wafika, in fact lithi uJesu wathi kubafundi bakhe ebusuku, lithi wathi, "Welelani ngaphesheya." Lithi yena wasala on the other side. Lithi he went to the mountain to pray. I'm ending, I'm closing this. Lithi uJesu waya entabeni kuyothandaza. Lithi bona bese se hayi, bazalwane, there were two dimensions abafundi abahamba noJesu ngawo. The first dimension was behamba naye khona nabo. But he wanted to prepare them for the next dimension. We remember that one, angithi bazalwane, ukuthi uJesu wathi asiweleleni ngaphesheya. Lithi wangena nabo emkhunjini, lithi besahamba emkhunjini, uJesu wayelele khona la. Lithi kwavela isivunguvungu, lithi bazama ngemizamo yabo and they remembered ukuthi asikho sodwa manje, ukhayona uJesu. Lithi bathi, "Jesu, uthuleleni isifa?" Lithi wasukuma uJesu, lithi wakhuza umoya. Wayekhona nabo. But uJesu had to prepare them ukuthi kuzofika isikhathi la ngizosuka, but nginani, but angibonakali. Which is where mina nawe live. Siphila kuleso sikhathi la uJesu unathi but asimboni. Lithi wathi, "Hambani ngaphesheya." Lithi yena wasala ngama, lithi waye entabeni. Lithi in the middle of the night, lithi umoya was against them. Basemkhunjini is the same situation. They're going through ama storms. Lithi uJesu wayebabona from entabeni. Lithi at the fourth watch, lithi uJesu weza ehamba phezu kwamanzi. Listen to this. Kwakunabafundi abawu-12 kulesikebhe. Lithi uJesu lithi babembona bonke, bambona bonke, bathuka. Lithi uJesu wakhuluma izwi eseza, uthi, "Ningesabi, it is me." Bezwa bonke lamazwi, bonke basemkhunjini, kodwa one, uPeter. Lithi uthi uPeter kuye, "Makuwuwe Nkosi, shono izwi bese ngiyeza." Bazalwane, you've got to understand this is powerful. Uthi makuwuwe, khuluma izwi. Ngiyazi ukuthi amanzi la, but wena mawukhulumile amanzi angahambeka makusho wena. Makusho wena. Uthi uJesu, "It is I, come." Bazalwane, lo "come" waziwa yibo bonke abasesikebheni, kodwa uyi-one owahamba phezu kwamanzi because abanye bezwa izwi labamnandi, lababusisa, bahlala esikebheni, but oyi-one decided ukuthi maseshilo ngizokwenza njengokusho kwa ngilamkela njengezwi likaNkulunkulu. Lithi uPeter waphuma esikebheni, lithi wahamba phezu kwamanzi. For me that's the noma ingavalwa lapho, I'm okay. I know ukuthi sithi uPeter wawe lona emanzini, that is okay, but uPeter is the only one ngaphandle kukaJesu obhaliwe eBhayibhelini owahamba phezu kwamanzi because walamukela izwi njengezwi likaNkulunkulu, wahamba. Hey bazalwane, uzohamba udlule la ngisho abakini abangadlulanga khona mawukwazi ukwamukela izwi uhambe kulo. Uzofika la kungakaze kwafika muntu in the community. Kuthiwa la akekho wakwaye-varsity la, njengoba usibona nje, hawu, uma ufike ku-matric futhi awenza into enkulu, kodwa abahamba ezwini bazodlula la kuthiwa bonke baphelela la. This is the power of this word. Liyabasebenzela abalikholwayo, liya basebenzela. Hey, abali. This is the reality of this thing. Liyabasebenzela, liyabase abalikholwayo, abalikho liyabasebenzela, liyabase abasebenzela abali. Wena ulamukela kanjani mawulizwa namanje umlayezo wami umi lapho uthi uPaul, asiyeke ukubonga uNkulunkulu ngani. Uthi ngokuba ever since nezizwe, uthi nalamkela njengalokho eliyikho, athi izwi likaNkulunkulu, athi which is able to perform. Izwi likaNkulunkulu performs, but uthi kulabo abalikholwayo. Mbuzo simple uthi, kulo lonke izwi likaNkulunkulu oluzwayo, lingakho lenzayo? Because amandla sekutheni ulizwile bese uyalamukela njengezwi likaNkulunkulu, bese uhamba phezu kwalo. Bengizosho lokho namhlanje. Bengibona ukuthi isikhathi sami sisinaleli, ngeke singivumele to count all these things, but I think this is a worthy message yokwazi ukuthi njengoba sizokhuluma ukuthi izwi kaNkulunkulu lenzani kuwe. Number 1, liyini izwi kaNkulunkulu? Linguye uqobo izwi lakhe. Izwi kaNkulunkulu liyini? Liyaphila. Izwi kaNkulunkulu liyini? Linamandla. Izwi kaNkulunkulu liyini? That's what we are here to know. Uthi uIsaiah, alehli libuyele emuva, kusho ukuthi liyazulazula until lenze elifuna ukwenza. But if kungenanhliziyo ezamukelayo izwi kaNkulunkulu, kunabantu izwi elathunyelwa for impilo zabo, namanje lisazulazula because akakalamukeli, because lona alibuyeli lingakakwenzi elikuthunyelwa. So could it be ukuthi ula ukhona because izwi elize empilweni yakho lisazulazula namandla, because lithi izwi alibuyele emuva until it has achieved that which it was sent for? Siyathandaza, siphambisa izandla. Lingukuphila endleleni, lingukuphila, lingukuphila endleleni, lingukuphila, lingukuphila endleleni. I want to make an altar call, just one altar call.